Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A orga di e hori ai a tapu den teristen di den kari OKB seni kari gi politiki partij fu gi den ala info di abi fu du nanga a orga disi, te wi e taki abra teristen, san den mu du, fa den mu du, fa a sani e go. Den hori wan info dei. Baka dati ten ben de ete gi aksi nanga rai nanga ala den sortu sani dati kruderi nanga makandra. A sreka no ya so fu wan bigi san den kari waterpark sobun preipresi pe bun furu watra de na a langa fu Charlesburg pasi e go anga langa. Ai seti kon. Den de e tapu a fosi pisi fu a wroko disi no ya so. Boiti ala sani di san den fu du dape, da owktu wan bun bigi pikinnengre watrapresi de, so meki a bun fu yu go dape nanga yu heri famiri tan kba. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di de na Aruba siti a bigiman fu a presi disi, gouverneur Boekhoudt, edeman Boekhoudt. Ala disi psa 21 fu oktober di psa de. Baka dati presidenti Chandrika Persat Santokhi go wan mofo na ini bigi oso fu kondre fu Aruba. Presidenti sori a tapu a stinga di Aruba nanga Sranan e stinga kba, èn a sori a tapu tu taki a wroko makandra prenspari gi a konten fu ala tu kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.